Zoo nkauj kawg, kub loj kawg tus no, leej twg nyiam no tuaj noog lawm. Yuav sab twg los na koj tus no na? Zoo nkauj kawg, tus npau zoo thiab. No nyiam ntau kawg lawm. Cov loj loj tab sis. Nkaus ntag. Phooj ywg na, hnub no rov qab tuaj thaij nyuj sib nraus nej saib na. Cov neeg tab tom tuaj txhij li no na, yuav tso tam sim no na. Tuaj npaj saib ces cov no na. Neeg tab tom pib tuaj zom zaws li no na. Saib seb puas yuav tau li cas na, ib chim no yuav tsum pom xwb li na. Tso nyuj sib nraus nyob zos Noom Hees na. Nyuj tab tom tuaj txhij nkaus li no na. Lawv tsis pub thaij lais xuv tes na, lais xuv tes tas luaj pom pom ces lawv tsis pub thaij li na. Ces thaij video tso YouTube tus xav saib ces mus saib hauv xwb na. Rau qhov tias muaj cov kab mob no ces yog thaij lais xuv ces tas luaj yuav tuaj cam kav tsis pub tso na. Tau cov nyuj tuaj tso sib nraus kom kev lom zem txhawb nqa rooj plig. Yog li ntawd, khub thib ib no yog muab phooj ywg Tooj txaj ces nrog phooj ywg Tooj tib muag ob tug tus. Khub no coj los tso nrau tuag tam sim no peb sawv daws saib na. Cov neeg tseem nyuj nrau los txhob khiav ua dau dig, sawv daws zus tus nyob sawv daws qhov tsa na yog. Cia cov kab mob kas ua tus saib xyuas rau sab hauv xwb na. Khub thib ob yog muab mas lawm, tus nrog nrog phooj ywg Cai Muas tus thiab na, khub thib ob no coj los zoo zoo thiab na. Tawm phooj ywg Tooj Thoj nkawd khub nrau tas yuav muab phooj ywg Nom Mas tus nrog nrog phooj ywg Cai Muas tus na yom. Npaj lub nyuj luam cob tsuas ntsis tshav na. Lawv tsis pub lais xuv lawm ces nej tsis pom lauj. Phooj ywg Tuam Yaj nyob rau Thoob Khais, koj tus tuaj los tsis tuaj, yog tuaj no peb muab koj tus cav nrau rau, peb tsis tau cav thiab, peb kuj ho nrhiav tsis tau tus phim thiab, peb zaum no. Tus no na, yog tus Kib Muas tus na, nyob Pab Kes na, tus no nrau zoo kawg nkaus thiab na. Sawv daws txhob mus na, tsis pub dhau ntawm kuv kom sib ncaug no rau ntawd. Tus nyuj zoo kawg nkaus thiab nyiam nkaus kawg nkaus na. Tus txhos tom no yog, sab tom no yog Tooj Thoj, tus Tooj Thoj nyob Vaj Ntoo tus na. Zoo nkauj thiab zoo nraug kub kawg nkaus na, sim seb npaum cas na. Tus no tsis zoo yim na tsoom phooj ywg na. Tus no tsis yog nyuj txawj tiag tiag rau tsis raug ib sim neej na. Nej puas paub tias nws twb tsis pub nrug li na.